Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ю-тысь палэнысь ворттозы. Юрттэт вуоз Самара но Саратов улосъёсысь, озьы ик Сибирьысь. «Точка роста» центръёслы выль тӥрлык. Удмуртиысь школаосы дышетскон комплектъёс вуизы. Туннэ ӧнер нуналзэс пусъё пудо эмъясьёс. Якшур-Бӧдья ёросысь ӧнерчилэн одӥг ужан нуналэз туннэ возьматонамы. Спортлы саклык. Шаркан ёросысь Ворча гуртын нылпиослы но бадӟымъёслы чаклам спорт площадка усьтӥзы. Туэ гурт возёсъёс толйысь юосты тросгес кизьыны чаклало. 10 пала ёросъёс кизёнзэс йылпумъязы ини. Ньылез соос пӧлысь Завьял, Яр, Камбарка но Шаркан мултэсэн азьланьто на. Озьы гуртоос туэ кайта куазен ыштонъёслэсь утиськыны чаклало. Нош туэ кӧс гужемлэн ыштонъёсыз гурт возёсъя элькун министерствоен лыдъямын-чотамын ни. 800 гектар вылысь киземъёс быризы. Валэсъёс кылем арынлэсь кык поллы ичигес люкаськизы. Мы находимся в ситуации недобора зерна. Наши сельхозтоваропроизводители будут обеспечены объёмистыми кормами в полном объёме с учётом своих запасов и плюс с учётом озимого сева, который у нас сейчас уже идёт на территории Удмуртской Республики. Ну и будем, конечно, докупать зерно с других территорий Российской Федерации. Ольга Абрамова верамъя, ю-тысь Самара но Саратов улосъёсысь, озьы ик Сибирьысь ворттозы. Юрттэт чакламын гурт возёсъёслы 130 миллион манет субсидиос ю-тысен ыштонъёсты берыктыны но 23 миллион манет вылӥ ӟечлыко кидыс басьтыны. Удмуртие «Точка роста» центръёслы тӥрлык вуиз. Со «Образование» йӧскалык ӵектос улсын висъяськиз. Ку дышетскон комплектъёсты пиналъёс уже кутыны быгатозы, тодэ Татьяна Трофимова. Тоже всё подписано. 1, 1, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 3, 3. На школу внимания не обращайте, для всех всё одинаковое. Здесь у вас таких шесть коробок. Вот нам три. Да, да, да. Та коробкаосын цифра амалъя ужась техника, физикая, биологияя но химияя лабораторий комплектъёс. Ваньмыз со «Точка роста» центръёслы чакламын. Тӥрлыкен узырмоз Можга ёросысь Кватчи школа но. Отын 124 пинал тодон-валан басьтэ. Но выль оборудованиен тросгес нылпиос ужалозы. «Точка роста» центре бускель школаосын дышетскисьёс но ветлозы. А «Точка роста» озьы ик луонлык сётэ мукет пиналъёслы, кудъёсыз радъяськемын артысь школаосын, соос быгатозы озьы ик ортчытыны урокъёссэс милям школаамы, соин ик соос но палэнэ уг кылё. Милям школаамы Сюга школаын но озьы ик ортчизы ужрадъёс, кытын чебересь кабинетъёс выльдэмын соос. Табере Можга ёросысь дышетӥсьёс вуоно олимпиадаос сярысь но малпасько ни. Оско, сыӵе тӥрлыкен дышетскись пиналъёслэн вормыны луонлыкъёссы но бадӟымгес. Туэ «Образование» йӧскалык ӵектосъя шаерын 39 «Точка роста» центръёс ужаны кутскозы. Конечно, это очень такой важный для нас шаг, потому что оборудование в кабинетах устаревшее, и это крайне важно. То есть отремонтированные кабинеты, поступает мебель в эти «Точки роста», и вот сейчас идёт отгрузка оборудования. Гурт школаосын выль оборудованиез пиналъёс куарусёнысен уже кутыны быгатозы ни. Нош 2024-тӥ арозь шаерын 157 «Точка роста» центръёс усьтӥськыны кулэ. Татьяна Трофимова, Елена Обуховская, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош Ижкарысь эмколледжын ньыль туала мастерскойёс усьтӥськизы. Вуоно эмчиос отын сюрес учыръёсын нырысетӥ эмъюрттэт сётыны быгатонлыкъёссэс волятозы. Мастерскойёсты «Образование» ӵектослэн «Молодые профессионалы» программаез улсын дасяны луиз. Грантлэн быдӟалаез 11,5 миллион манет котыр. Со уксёлы манекенъёс, эмтӥрлык басьтэмын. Тани та ӝог эмъюрттэт сётон машина-муляж, но солэн пушкыз СанПиНлэн вань куронъёсызъя тырмытэмын. Дефибриллятор, ИВЛ аппарат, электрокардиограф — ваньмыз кызьы кулэ. Занятиосын басьтэм тодон-валанъёссэс студентъёс уж вылын волятыны уг быгато, соин та оборудование мургес дышетскыны усто луонлык сётэ. Ватсалом на, грант уксё куд-ог эмӧнеръёсъя квалификациез ӝутыны программаос кылдытыны кутӥськоз на. 1-тӥ куарусёнысен быдэ вуымтэослы но егитъёслы юрттэт сётонъя «Пушкинская карта» ӵектос ужаны кутскоз. 14-ысен 22 аресозь улосчиосмылы со луонлык сётоз театръёсы, музейёсы но адӟытонъёсы дунтэк ветлыны. Электрон картаез басьтон понна котькуд мылкыд карись кун услугаос сайтын яке «Госуслуги. Культура» телефон ватсэтын пусйиськыны кулэ. Котькуд адямилы 3000 манет висъяськоз. Туэ ар пумозь сое уже кутыны луоз ни. Нош вуоно арысен 5000-озь йылтозы. Ӵектосэ элькунысьтымы лулчеберетъя 200-лэсь ятыр учреждениос итӥськизы ини. Туннэ тани театръёс но, филармониос, музейёс дась асьме Удмурт Элькунын пумитаны та адямиосыз. Тросэз уг ветло концертъёсы. Кинлы ке но со интересно ӧвӧл, но тросэз коньдон ӧвӧлэн уг мыно. Соин ик вот туннэ государство сыӵе луонлык сётэ, мон туж оскисько, что классный руководительёс, малпаськись анай-атайёс тӥни та луонлык борды ӝабыртӥськозы. Тодады вайто, «Пушкинская карта» ӵектос Россия азьмуртлэн Владимир Путинлэн кичӧлтэмезъя улонэ пыӵа. Удмуртиысь егитъёс WorldSkills Россия егит профессионалъёс йӧскалык чемпионатлэн финалаз сизьым медаль утӥзы. Куинь азвесь но ньыль бронза. Ӵошатсконъёс Уфаын ортчизы. Отчы Россилэн 76 улосвылъёсысьтыз 1700-лэсь трос егитъёс пыриськизы. Школьникъёс но студентъёс усто быгатонлыкъёссэс возьматыны быгатӥзы. Ужбергатон, электроника, гурт возёс удысъёсысь биотехнологиос, агрономия но мукет ӧръёсъя. Вераны кулэ, таиз йӧскалык чемпионат асьме егитъёс понна тужгес но азинлыкоез луиз. Ӵошатоно ке, кылем арын ньыль гинэ медаль утэмын вал. Туннэ ӧнер нуналзэс пусъё ветеринаръёс. Элькунысьтымы та службаын 1500 мында ӧнерчиос тыршо. Праздник азьын устооссэ пудо першалъёсты данъетъёсын пусйизы. Гурт возёс удысысь сӥё-дано ужась ним басьтӥз Красногорскысь ветлечебницаысь фельдшер Татьяна Тукбаева. Удысаз со 22 ар ни. Пичи дырысен будэмын фермаын. Мумы бӧрсьы ветлӥм шудыны отын, юрттыны. Туж яра вал животъёсты учкыны, кызьы соосты эмъяло ветеринаръёс ветлофермае. Ну, соос бӧрсьы ветлӥ ещё учкыса. Туннэ элькунысьтымы ветслужбалэн автопаркез 11 автомашинаен узырмиз. Выль автомобильёс ёросъёсы вырӟизы. Соос туж ӝог юрттозы. Ӧнерчиос туннэ трос иськемъёсты ортчоно луо гурт возёсъёсысь но нимаз хозяйствоосысь пудоез чакласа возён понна. Озьы нунал куспын соос 200 иськемез но ортчо. Гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова нимысьтыз пусйиз кадръёсты дасян ужпумез. Арлы быдэ 100-лэсь трос ӧнерчиос дышетсконзэс йылпумъяло. Но уноез удысъя уг ужало. Соин та дыре ужпум ӝутэмын ветеринаръёслы уждунзы борды ватсаса уксё висъян пумысен. Нош Якшур-Бӧдья ёросысь Пушкари гуртысь участковой ветлечебницаен кивалтӥсь Николай Загребин пыдын ветлыны но кер уг поты. Гурт калык висись пудоез доры ӧте, нуназея, уина ӝегатэк доразы дыртэ. Собере пӧртэм висёнъёслэсь прививка пуктон графикъя радъямын. Соин но луоз, Пушкари, Мукши, Чошкыт муниципал кылдытэтъёсын пудо бырон, кужмо висён учыръёс ноку но ӧй вал. Пудо эмъясен одӥг ужан нуналзэ ортчытӥз Светлана Добрякова. Якшур-Бӧдья ёросысь Пушкари гуртын улӥсь Капитолина Самойловалэн кизьпуосыз вордскиллям. Гуртысьтызы ветучастокe юаляськыны лыктӥз вакцинация пумысен. Витаминизация лэсьтоно соослы, потому что соос это туж пыдсы-куксы соослэн ябыт луэ. Тазьы Николай Загребин доры пырасьёс уг быро. Гуртын скалъёсты трос уг вордо ни ке, векчи пудо, тылобурдо тырмыт. Кунянъёсты басьтыса будэтоно. Прививкаос пуктыны ӵемысь калык дораз ӧте, ма ачиз но пудо першал ӟеч тодэ, кин доры мыныны дыр вуэмын, кыӵе прививка пуктоно. Висёнъёсты алыны капчигес уго. Мон тодӥсько числоез, кӧня пуныез, кӧня кочышез, кӧня парсез, кӧня скалэз но кунянэз но. Вот малы ке но мынам со чисто йырам улэ. Мон татчы пыро, мон татчы пыро но, мон тодӥсько солэн кинэз вань-а, ӧвӧл-а. Айда тут я, тут. Айда, малыш, айда. Ой, ты маленький. Вахрушевъёслэн но нуны сюан, кизьпиоссылы куинь нунал гинэ ай. Скал вордэмысь дугдӥм но, сэре йӧл кадь пичиак сием но потэ, сэре опять шулдыргес ук хозяйствоын. Шуэмысен. Табере кизьпиосынды няньчиськиськоды ни, ӧвӧл-а? Ма, сэре пичи пинал кадесь ук-а, соос кыӵе бӧрдо. Кыӵе куаразы пиналлэн кадесь. Николай Загребин удысаз 84-тӥ арысен. Соку Можгаысь веттехникумез йылпумъяса, дор палъёсаз берытскиз. Пушкари гуртысь ветлечебницае интыяськиз. Нош 2007-тӥ арын гурт возёсъя кун академиез заочно йылпумъяз на. 18 гуртъёс бурдулаз. Азьвыл колхоз пудо, нимаз адямиослэн пудозы. Туж трос ужано луэ вал, шуэ. Ма берло дыре но ӧжыт ӧвӧл. Ветлечебницаосты огазеям бере Николай Петрович Якшур-Бӧдьяысь ветстанциын но тырше. Азьвыл ӧй малпалля, ноку но мон озьы луоз, таӵе улон бочко шуыса, пуны-кочышен ужано луоз. Но пудо ичиемын сюро, тазалык, пудоос быремен, таре эмъяны луэ ини то пуны кочышез но. Мон ноку но ӧй лэсьтылы на вал капельница. Пуны кочышъёс трос висё, шуэ пудо эмъясь. Ӵемысь бадӟым гуртъёсын, каръёсын. Чакламъёсызъя, со сюдэм бордысь потэ. Гуртын улӥсьёс вордосъёссылы асьсэлэсь кылем сиёнзэс сёто ке, каргуртъёсын, лавкаысь пуэосын басьто. Нош пудо-животлэн вераськон кылыз ӧвӧл, шуэ Николай Загребин. Лябӟемзэ быгатэмъя одно эмъяны кулэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». «Удмуртия» книга поттоннилэн выль вормонъёсыз. Со цифра амалэз азинтонъя но герӟетъя Россия министерстволэсь кык грантсэ утӥз. Уксё мыноз кык бичет поттыны, со «Удмуртия от А до Я» но «Удмурты. Зов языческих предков» нимо бичетъёс. Одӥгез сӥземын нылпиослы, со чебер нылпиослы, со сыӵе Удмуртия сярысь, удмурт шаермы сярысь, мед тодозы, кытын соос уло, мед тодозы тодмо интыосты, тунсыко интыосты, историен герӟаськем интыосты, адямиосты, кудъёсыз вӧзамы уло но ӵемысь ум тодӥське. Нош мукетыз герӟаськемын асьме удмурт осконэн. Выль бичетъёсын тодматскыны луоз ини туэ. Ар пумозь выль книгаос печатламын луозы. Тодады вайто, кылем арын «Удмуртия» книга поттонни удмуртъёс вашкала Алангас ӧръёслэн музъемазы бичетлы грант утӥзы вал ни. Нош туэ та куинь кылын печатлам книга быдэс Россиын 50 тужгес но усто книгаос пӧлы пыриз. Нош Шаркан ёросысь Ворча гуртын нылпиослы но бадӟымъёслы чаклам спорт площадка усьтӥзы. Туала инты быдэс ёрослы адӟем карымон луэ. Спорт площадказэс пӧртэм ӵектосъёс чотын улонэ пыӵатӥзы. Калык оске, выль инты бадӟым спортсменъёсты но будэтыны юрттоз. Ворча гуртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Шаркан ёросысь Ворча гуртысь калык трос аръёс ӵоже нылпи спорт площадкалы осконэн улӥз. Малпанзэс быдэстыны быгатӥзы «Иволга» ӵектос пыр. Гуртысьтызы Мария Собина егитъёслы сӥзем конкурсэ кылем арын пыриськиз, 400 сюрс манет грант утӥз. Малпам, ичигес кадь со коньдон ини, та уксё, калыкен вераськыса. Самообложение участвовать тӥм, коньдон октӥм, сэре милем элькун уксё сётӥз, йылтӥз на солы. Милям трос егит семьяосмы но, нылпиосмы но трос. Именно кулэ на вал кыӵе ке спортивной, чтоб егитъёслэн вал кытчы мыныны ӝытъёсы. Оглом вань ӵектосъёсты огазеяса, спонсоръёслэн юрттэменызы та шудон интызы 1,5 миллион манет тыр усиз. Туала шудон тӥрлыкъёс сяна, та площадказы искусственной газонэн вӧлдэмын, кенерен котыртэмын, тылэн югдытэмын. Пиналъёслы роликъёсын но самокатъёсын ворттылыны асфальтэн шобыртэм инты лэсьтэмын. Мон туж зол шумпотӥсько та площадка понна. Татын спокойногес пиналъёслы, сюрес вылын ӧвӧл. Любовь Пьянковалэн кык нылпиосыз. Площадкаез усьтэм бӧрсьы покчиосыз татысь уг ик кошко ни, шуэ. Ачиз но шумпотыса тазалыксэ кыдатон борды басьтӥськиз. Современной учкиськод ке, городъёсын кадь, городъёслэсь бере ум кылиське деревняын но шуыса, озьы туж яраз тани егитъёслы но, милем но кельше площадкамы, воркаут. Выль инты бадӟым спортсменъёсты но будэтыны юрттоз, оско гуртоос. Ворчаос таин уг буйгатско, азьпалан конькиен нискылан инты дасяны мылкыдзы ӝутскемын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.